Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каланӑ, тунӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьелӗнчи котельнӑйра ҫӗнӗ хурансем вырнаҫтараҫҫӗ. Уйӑх каялла кунта Олег Николаев пулнӑччӗ. Юр ҫӑвать-и, тӑман тухать-и. Кашни кун тул ҫутӑличченех окоп чавма утаттӑмӑр. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунине Нил Морозов ҫакӑн пек аса илет. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем шкулта тӳлевсӗр ҫийӗҫ. Ирхи е кӑнтӑрлахи апатпа тивӗҫтерӗҫ-и? Вӗрентӳ министерствипе Роспотребнадзор ҫывӑх вӑхӑтра палӑртӗҫ. Водоканал пӗрлешӳ 65 ҫул Чӑваш Ен тӗп хулине таса та паха шывпа тивӗҫтерет. Ҫитӗнӳсем курӑмлӑ, палӑртса хунисем витӗмлӗ. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсем вӗсемпе республика ертӳҫине Олег Николаева та паллаштарчӗҫ. Шыв уҫлакан станцисене 1969 тата 1978 ҫулсенче лартнӑ. Талӑкне вӗсем 450 пин кубометр шыв хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ытти – резерв. 2016 ҫултанпа ҫумӑр шывне шыв усравне яриччен тасатаҫҫӗ. Ҫакна тума ҫӗнӗ технологисем пулӑшаҫҫӗ. Комплекс виҫӗ сооруженирен тӑрать. Вӗсенче юр, ҫумӑр шывӗ пухӑнать. Унта ятарласа ҫаратакан хутӑшсем хушса пылчӑка пуҫтарса илеҫҫӗ, таса шывпа тепӗр хут усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн паянхи кун пӗртен-пӗр регион пирӗн Атӑл тӑрӑхӗнче тасатнӑ хыҫҫӑн, шыва тасатнӑ хыҫҫӑн ҫав каяшӗсене каялла Атӑла кӑларса пӑрахмасть. Ҫав каяшӗсене тасатса, типӗтсе пирӗн хулана симӗслетмелли ӗҫре удобрени шайӗнче усӑ курса пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Хатӗрсене ҫӗнетме предприяти банкран тата 3 миллиард тенкӗ илме палӑртать. Халӑх вара малашне те таса та пахалӑхлӑ шыв ӗҫме пултарӗ. Чантӑрта пурӑнакансене те часах ку ыйту канӑҫсӑрлантармӗ. Пӑрӑхсем хывманнипе вӗсен килти пусӑсенчен шыв ӑсма тивнӗ. Иртнӗ ҫул ял патне 7 ҫухрӑм пӑрӑх хунӑ. Предприяти тӑкаксене саплаштарсан банкран кивҫен илсе ӗҫсене вӗҫлеме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗ ан ӳстӗр тесен мӗн тумалла-ха? Кӑвак ҫулӑм, шыв, ҫутӑ хакне йӳнетме пулать-и? Технологисене ҫӗнетме янӑ тӑкаксене мӗнле тавӑрмалла? Ҫак ыйтусене паян ятарлӑ форумра сӳтсе яврӗҫ. Ӑшӑн 20 проценчӗ питӗ хупӑнман чӳречерен е ҫурт алӑкӗнчен тухса каять. Ӑшӑпа пӗрле укҫа-тенкӗ те. Кун пирки экспертсем кӑна мар, кашни ҫын пӗлет. Хаксене чакарас тесен вара ҫуртри шӑтӑксене питӗрмелле, ӑшӑ ӑҫта кайнине тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫакна тума ятарлӑ хатӗр туянма сӗнеҫҫӗ специалистсем. Вӑл хутса ӑшӑтакан тапхӑрта нухрата самай перекетлеме пулӑшӗ. Асӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлама ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетессипе тимлекен фонд пулӑшать. Чӑваш Енре пӗр ҫурта ҫак программӑпа укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Унта ҫын пулӑшӑвӗсӗр ӑшша туллин те тухӑҫлӑ усӑ курма май паракан хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 900 пин тенкӗ ытла кайнӑ. 500 пинне федераци фончӗ саплаштарнӑ. Программӑна хутшӑнма халӗ тата икӗ ҫурт заявка тӑратнӑ. Перекетлӗ пулас текенсене патшалӑх тата та пулӑшма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ҫул ҫӳревре пулнӑ чухне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Патӑрьел ялӗнчи котельнӑй ӗҫӗ-хӗлӗпе интересленнӗччӗ. Ҫитес ӑшӑтмалли тапхӑрта унти хурансем ӗҫлеме пӑрахас хӑрушлӑх пурччӗ. Олег Алексеевич ун чухне ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама каланӑччӗ. Халӗ вара лав вырӑнтан тапраннӑ. 1963 ҫулта хута янӑ котельнӑйран культура керменне, шкула ӑшӑ пырать. Икӗ хуранран пӗри пач та ӗҫлемест, тепри вара 90% юрӑхсӑра тухнӑ. Пӗр хурана юсасан хӗл каҫса ӳкме май килет, анчах каллех ӑшӑ ҫителӗклӗ пулмасть. Ҫавӑнпах ӗнтӗ утӑ уйӑхӗнче регион ертӳҫи кунта пулнӑ хыҫҫӑн пӗр хуран ӗҫлеме пӑрахсан саппас тепри кирлӗ тесе котельнӑя ҫӗннине вырнаҫтармалли пирки пусарсах каланӑччӗ. Паянхи кун эпир котельнӑйӗнче юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ. Икӗ котел илмешкӗн договор ҫине алӑ пуснӑ. Вӗсене авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне илсе килсе вырнаҫтармалла. Юсав ӗҫӗсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Ӗҫсем тума укҫине Ҫӗрпӳ район администрацийӗ пӑхса хӑварнӑ. Паянхи кун кивӗ котелсене пӑсса илсе тухнӑ, ҫӗнӗ котел лартмашкӑн вырӑнне хатӗрленӗ. Хӗле ӑшӑпа кӗтсе илетпӗр. Ҫӗр ҫыннин ҫак тапхӑрта тӳрех темиҫе ӗҫ тумалла. Хуҫалӑхсенче выльӑх апачӗ хатӗрлесси малалла пырать. Хальлӗхе 117 пин тонна ытла утӑ типӗтнӗ. 17 районта плана тултарнӑ ӗнтӗ. Ешӗл апат янтӑласси те кал-кал пырать. 13 районта сенаж хывса пӗтернӗ. Куславккасемпе Йӗпреҫсем силос тӑвассипе тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах акса лартнӑ тухӑҫа та пухса ӗлкӗрмелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 91 пин ытларах гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 40 пин гектар майлӑ ытларах ӗҫленӗ. Кӑҫал тухӑҫ та савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 35 центнер ытла тухса пырать. Ҫӗрпӳ тата Красноармейски районӗсенче кӑтарту тата та пысӑкрах 40 центнер ытла. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 7 районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ку ӗҫ пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать. Хальлӗхе 50 яхӑн гектар ҫинче 1000 тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ иртнӗ ҫултинчен пӗчӗкрех. Ҫак вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе 65 пин ытла гектар ӗҫе кӗртнӗ. Ку палӑртнин 62% шутланать. Вӑрмарсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳсемпе Елчӗксем тата Канашсем плана 80% ытла тултарнӑ. Куславккасемпе Тӑвайсем кӗрхисене акма пуҫланӑ. Икӗ районта 175 гектар ҫинче ыраш вӑй илме тытӑннӑ. Ҫитес ҫул Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа 80 ҫул ҫитет. Ҫӗр чавнӑ ҫӗрте йывӑрлӑха пӑхмасӑр 200 пине яхӑн тыл ӗҫченӗ ырми-канми вӑй хунӑ. Ытларахӑшӗ Чӑваш Ен ҫыннисем. Вӗсенчен пӗри Нил Морозов. Тӑван тӑрӑха тӑшманран хӳтӗлеме хатӗрленӗ тата вӑрҫӑ вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ паттӑр ентешпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Один раз контузило. Нил Гаврилович Морозов Канаш районӗнчи Атнаш ялӗнче 1925 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ асапӗ ун ҫине 16 ҫултах тиеннӗ. Шӑхасан шкулӗнче 9-мӗш класра вӗреннӗ вӑхӑтра ӑна аслисемпе пӗрле Тӑвай районне окоп чавма, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тума янӑ. Эпир колхозниксемпе пӗрле хӗрарӑмсемпе арҫынсем, хӑшӗсем чирлӗ, ҫав арҫынсемпе пӗрле вара ҫав стройкӑра ӗҫленӗ. Стройкӑра ӗҫленӗ, окопсем чавнӑ, речӗсемпе ломсем пулнӑ, тачкӑсем ҫӗклеме ҫав ҫӗре техника пулман, нимӗн те наблюдатель пулса окопсем пӗтӗмпе ҫав пек чакаланӑ. Ҫав чухне питӗ сивӗ пулнӑ, питӗ йывӑр пулнӑ ӗҫлеме ҫанта. Вот унта вилнисем те пулнӑ. Хӳтӗлев чиккисене тӑвакан ушкӑн ял ҫывӑхӗнче пӗр хӗрарӑм ҫуртӗнче пурӑннӑ. Ҫанталӑк 40 градус сивӗ тӑнине пӑхмасӑр кашни ир вӗсем кӑвак ҫутӑпах 2 ҫухрӑм ытла юр тӑрӑх ҫунашкасемпе ҫула тухнӑ. Сӗм-тӗттӗмре каялла ҫӗр каҫма таврӑннӑ. Юр ҫунӑ, уна тӑман тухатчӗ пӗтӗмпех, уна ниме те хуть темскер ҫанталӑк пулсассӑн та пӗрмай ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесессӗн задани панӑ, ҫав заданине пурнӑҫламалла пулнӑ. Нил Гавриловичӑн Настьӑпа Зоя аппӑшӗсем те арҫын ачасемпе пӑртан окоп чавнӑ ӗҫе хутшӑннӑ. Шӑллӗ ҫамрӑк пулнӑран вӗсем ӑна хӗрхеннӗ, май ҫитнӗ таран пулӑшса пыма тӑрӑшнӑ. Ҫапла 1942 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 380 ҫухрӑма тӑсӑлакан Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине туса пӗтернӗ. Ӗҫе палӑртнинчен маларах вӗҫлерӗмӗр, аса илет Нил Гаврилович. Ҫук, тӑнӑҫ пурнӑҫ пуҫланман ун хыҫҫӑн. Ентешӗмӗр тӳрех фронта тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Паттӑррӑн кӗрешнӗ вӑл. Вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса йывӑр суран та илнӗ. Апла пулсан та парӑнман салтак тӑван ҫӗре ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ун хыҫҫӑн Нил Гаврилович Хусанти юридици институтне вӗренсе пӗтернӗ. Республикӑри право сыхлавӗпе парти органӗсен тытӑмӗнче нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисенче паттӑрлӑх кӑтартнисене асра хӑварас тӗлӗшпе аслисем те, ҫамрӑк ӑру та тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерет. Акӑ Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекенсем ятарлӑ проекта пуҫарнӑ. Вӗсем хӳтӗлев чиккисене тӑвас ӗҫре вӑй хунӑ ҫынсен шӑпине тӗпчеҫҫӗ, вӗсен аса илӗвӗсене ҫыраҫҫӗ. Пухнӑ материалтан вӗренекенсем куҫса ҫӳрекен курав йӗркелесшӗн. Унпа вара республикӑри шкул ачисене паллаштарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Тухтӑрсем лайӑх ӗҫленине хаклакан кӑтартусенчен пӗри вӑл ҫулталӑк тултарман ачасен сывлӑхӗ. Чӑваш Ен ку енпе малтисен йышӗнче. Иртнӗ ҫулсенче республика 85 регионтан пирвайхи 10 вырӑнтан чакман. Ҫулталӑк тултарман ачасем вилнӗ тӗслӗхсем республикӑра сахал. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Кун пирки тухтӑрсемпе ирттернӗ ҫавра сӗтелте калаҫрӗҫ. Пепкене пӑхмалли йӗркесене тимлесе ҫитермен пирки Чӑваш Енре ҫулсерен вӑтамран 15 ача вилет. Кӑҫал 7 уйӑхра ҫулталӑк та тултарайман 13 тӗпренчӗк пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ытларах чухне пӗчӗкскерсем чирленипе мар, аслисен тимсӗрлӗхне пула куҫне ӗмӗрлӗхе хупаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫеҫ 5 ача чӳречерен тухса ӳкнӗ. Виҫҫӗшӗн пурнӑҫне тухтӑрсем те ҫӑлса хӑварайман. Шур халатлисем те, йӗрке хуралҫисем те ачашӑн аслисем яваплине, пепке вӗсен тимсӗрлӗхне пула инкеке лекнине. асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Чылай чухне ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗ ачана пӑхнӑ чух асра тытмалли ансат япаласенех пӗлмест е асӑрхаттарусене ҫӑмӑлттайла йышӑнать. Ҫавна май сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем пуҫарнипе ятарлӑ брошюрӑсем «Ачасене упрӑр» кӗнеке кӑларнӑ. Унта канашсене кӗске те ансат чӗлхепе ҫырнӑ. Сӗнӳсем пепке пурнӑҫӗн пур енне те ҫутатса параҫҫӗ. Шыва кӗртнӗ, ҫитернӗ, кипкене чӗркенӗ чухне мӗн асра тытмалла, ачасене епле ҫывӑрма вырттармалла тата илсе ҫӳремелле. Сӑмахран, ачан хӑйӗн кравачӗ ҫинче кӑна ҫывӑрмалла. Ӑна вара ӑшӑ батареи тата ӑшӑтмалли хатӗрсем ҫумне лартма юрамасть. Пепкене ҫурӑм ҫине вырттарнӑ чух пуҫне айккинелле пӑрмалла. Ачасене шӑши тус пирки кӑтартнӑ чухне ашшӗ-амӑшӗ хӑй те тепӗр хутчен ҫак сӗнӳсемпе паллашать. Ырӑ канашсен пуххине ача ҫуратакансене параҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ, ҫулталӑк воспитателӗ. Ҫак конкурссем ҫулсеренех республикӑри чи лайӑх педагогсене палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ку тупӑшура Шупашкарти Александр Григорьевпа Марина Васильева ҫӗнтернӗ. Халӗ вӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Марина Васильева Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнче вӑй хурать. Шӑпӑрлансене юратни ӑна хӑйӗн пурнӑҫне ҫак профессипе ҫыхӑнтарма хистенӗ. Ҫамрӑк воспитатель ачасене мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫа хӑнӑхтармаллине аван пӗлет. Ҫавна май тӑтӑшах тӗрлӗ мероприяти йӗркелет. Республикӑри ҫулталӑк воспитателӗ конкурса вӑл «Ҫамрӑк финансистсем» проектпа хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн Марина Сергеевна ачасене тӗрлӗ вӑхӑтра усӑ курнӑ укҫа-тенкӗпе паллаштарать. Раньше были денежки? Нет. Нет, у них не было денег. Они обменивались чем? Товаром. Товаром. Как правильно это называли? Товарообмен. Правильно. Ҫитӗнекен ӑрӑва укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курмаллине, ӑна кирек ӑҫта та тӑкаклама юраманнине воспитатель ҫемье хыснине палӑртнӑ тапхӑрта вӗрентет. Кирлӗ информацие ӑша хывма кӑсӑклӑрах пултӑр тесе ачасем валли хӑех тӗрлӗ вӑйӑ шухӑшласа кӑларать. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи Александр Григорьев Шупашкарти 45-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче вӑй хурать. Вӑл истори предметне вӗрентет, ачасене халӑхӑн кун-ҫулӗпе, ҫӗршыв аталанӑвӗпе паллаштарать. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ валли Александр Владимирович Шупашкар хулин урамӗсем ҫинчен каласа кӑтартакан проект хатӗрленӗ, ҫулҫӳрев маршручӗ тунӑ. Халӗ вӑл пуҫӑннӑ ӗҫе малалла аталантарас тӗллевлӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен умӗнче черетлӗ тапхӑр, професси конкурсӗсен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ. Яваплӑх пысӑк пулнине туйнӑран кӑшт хумханатпӑр. Ҫапах та республика чысне тивӗҫлӗ шайра хӳтӗлеме шантаратпӑр, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗҫӗн классенчи ачасем кунне пӗр хут тӳлевсӗр вӗри апат ҫийӗҫ. Республикӑри пур шкулта та ҫак ӗҫе йӗркелеме 246 миллион та 500 пин тенкӗ кирлӗ пулать. Пӗр ачана вӗри апат ҫитерме кунне 52 тенкӗ те 36 пус каять. Ирхи е кӑнтӑрлахи апат пулӗ-и вӑл, хальлӗхе шутлаҫҫӗ-ха. Ҫапах та ытти регионта мӗнле йӗркеленине пӑхса Чӑваш Енре те вӗри апата пӗрремӗш е иккӗмӗш урок хыҫҫӑн ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Кунта вӗри апат, вӗри чей тата кукӑль кӗрет. Шкулсенче апата кӑна мар, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне кӗнӗ чухне кашнинех кӗлетке температурине виҫӗҫ. Шкулта пит сӑмса хупламалли хатӗрсем тӑхӑнса лармалла мар. Кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернине палӑртакан тӗрӗслев те тумалла пулмӗ. Вӗренекенсем малашне пӳлӗмрен пӳлӗме куҫса ҫӳреймӗҫ. Уроксем пурте пӗр пӳлӗмре пулӗҫ. Кашни урок хыҫҫӑн сывлӑш тасатмалли хатӗрсем усӑ курӗҫ. Вӗсемпе пур шкула та тивӗҫтернӗ. Рециркуляторсем туянма республика хыснинчен 153 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Тӑхтав та, апат ҫимелли вӑхӑт та классен тӗрлӗрен пулӗ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре 900 яхӑн вӗренӳ учрежденийӗ ӗҫлет. Вӗсенчен 700 ытларахӑшӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Ыттисем ҫурла уйӑхӗн 20-мӗш тӗлне ӗҫсене вӗҫлемелле. Кӑҫал 153 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсама 1 миллиард та 400 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Шкулсене тимӗр утпа тивӗҫтерес ӗҫ те туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне тата 15 автобус туяннӑ. Вӗсемпе 10 ҫул ытла ӗҫлекен транспорта ылмаштарӗҫ, ҫӗнӗ маршрутсем уҫма усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Пуласлӑха билет профориентаци проекчӗ Чӑваш Енре 3-мӗш ҫул пурнӑҫланать. Вӑл вӗренекенсене шкулта пӗлӳ илнӗ вӑхӑтрах тӗрлӗ йышши ӗҫпе паллаштарса кирлӗ те чуна ҫывӑх професси суйлама пулӑшать. Строитель, пушар хуралӗн ӗҫченӗ, повар, учитель тата ытти те. Ҫӗр ҫинче темӗн тӗрлӗ професси те пур, анчах пуласлӑхра хӑшне суйласа илмелле. Ҫак ыйтӑва татса пама тата килӗшекен ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫӑмлатма шӑпах пуласлӑха билет профориентаци проекчӗ пулӑшать. Вӑл темиҫе тапхӑрпа иртет. Чи малтанах шкул ачисем онлайн-тӗрӗслев тухса хӑйсене ҫывӑх професси суйланӑ. Ку енӗпе пирӗн халӗ кӑҫаллӑха 11 компетенци хатӗрленӗ. Чи интересли ачасемшӗн халь эпир пӑхатпӑр та ӗнтӗ айккинчен. Графический дизайнпа, веб-дизайнпа ҫыхӑннӑ профессисене ытларах килӗштереҫҫӗ пирӗн ачасем. Учитель ӗҫӗсемпе ирттерекен пробӑсене те тӑрӑшса хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн ун пек музыка енӗпе пур, начальный класс вӗрентекенӗсем валли пур, физкультура учителӗсем валли пур, воспитательсем валли пробӑсем пур. Иртнӗ ҫулта ҫеҫ «Пуласлӑха билет» профориентаци проектне 10 пине яхӑн шкул ачи хутшӑннӑ. Хальхи тапхӑрта вара занятисем онлайн мелӗпе иртеҫҫӗ. Я с вами проведу такой онлайн-урок. Мы работать будем в фотошопе. Мы с вами немножечко примерим на себя профессию дизайнера. Пожалуйста. Пӗр-пӗр професси ӗҫӗпе интернет уҫлӑхӗнче паллашма, ӑна алла илсе тӗрӗслеме йывӑртарах пулсан, дизайнер тӗсӗпе кӑсӑкланакансемшӗн вара ку ҫӑмӑл та меллӗ. Акӑ вӗрентекенпе ачасем фотошоп программа пулӑшнипе «Золушка» балет афишине пӗрле хатӗрлеҫҫӗ. «Пуласлӑха билет» профориентаци проектне улттӑ вунпӗрмӗш классенче вӗренекен кашни ача хутшӑнма пултарать. Ӑна тӑвас тесен чи малтанах проектӑн интернетри сайтне кӗрсе тӗрӗслев тухмалла, професси суйламалла. Унтан вара пулас ӗҫпе тӗплӗнрех паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Элӗк районӗнче Ҫӗнӗ ҫул тӗлне бассейн хута каймалла. Ӑна мӗнле хӑпартнине районӗпех сӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен халиччен муниципалитетра бассейн ҫеҫ мар, ишме юрӑхлӑ юханшыв та пулман. Элӗк районӗнче физкультурӑпа спорт комплексӗ 2009 ҫулта хута кайнӑ. Малтанхи проектра бассейн пулнӑ, анчах каярахпа ӑна ансатлатма тивнӗ-мӗн. Халӗ бассейна спорт комплексӗпе юнашарах тӑваҫҫӗ. Корпуссене каярахпа ӑшӑ коридорпа ҫыхӑнтарӗҫ. Паян кунта бассейн хуранне бетон сий сараҫҫӗ, хушма пӳлӗмсем хӑпартаҫҫӗ. Ҫынсем ҫителӗклӗ, миҫе ҫын ӗҫлет кунта халӗ? Ҫынсем ҫителӗклӗ, 20 ҫын ытла ӗҫлеҫ. Ҫителӗклӗ, пока ҫак объем валли ҫителӗклӗ. Техники те, стройматериалсем те ҫителӗклех. Ҫителӗклӗ. Хӑҫан пӗтерме палӑртатӑр? Ноябрь вӗҫнелле, наверное, планпала тухатпӑр пуль тепӗр. Бассейн 25 метр тӑршшӗ, тӑватӑ йӑрӑмлӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне салӑнса тӑхӑнмалли медицина пӳлӗмӗсем вырнаҫӗҫ. Ҫӗнӗ ҫултан вӑл туллин ӗҫлесе каясса шанаҫҫӗ. Пирӗн юнашарах пысӑк шкул пур, Элӗк шкулӗ. Унта 700 яхӑн ача вӗренет. Вӗсем пурте, вӗсен программӑпа та урок, это плавание пур вӗт-ха. Вӗсем ҫӳреме, бесплатно тип вӗренте вӗсем ҫӳреҫ, тӳлевсӗр ҫӳреҫ вӗсем кунта. А аслисем тӳлевпе вара ҫӳреме пуҫлаҫ ӗнтӗ, график туса парапӑр та пурне те валли вырӑн ҫитет, вӑхӑт тупапӑр, ӗҫлеме пуҫлапӑр. Сехетне, может быть, тӑхӑр таран мар, вуннӑ таран ӗҫлеме пуҫлапӑр, каҫхи вуннӑччен. Тӗп тӗллев ачасене ишме вӗрентесси, аслисене сывлӑха ҫирӗплетме май туса парасси. Апла пулин те бокс, ҫӑмӑл атлетика, аэробика, йӗлтӗр спорчӗн секцийӗсем ҫумне ишев тренировкисем хушӑнсан ҫамрӑк спортсменсен ку енӗпе те наградӑсем пуласса шанаҫҫӗ. Республикӑри спорт министрӗпе Василий Петровпа тӗл пулнӑ май районти спорт шкулӗн тренерӗсем хальхи йышши стадион ҫуккине те палӑртрӗҫ. Строительство техники ӗҫленӗ май чупакан тата футболла вылякан уя чавса пӗтернӗ. Кӑҫал республика бюджетӗнчен 10 футбол уйӗ тума укҫа уйӑрнӑ. Элӗксене те министр проект хучӗсене хатӗрлеме сӗнчӗ. Халӗ спорт объекчӗсене хута яма наци проекчӗсем те, патшалӑх программисем те пур. Кунта та республика ертӳҫисем футбол уйӗ тума май тупаҫҫех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.